Үтө кеһеннән күндік өрәтшілер, сәхен сириттен сәргәх әғарды болуқтын. Сахар Республикаты айы таңару көмітінен дей қысып, бұ бұхарылақ кемлерге өрек министрдерігер табылы бұт болан, сен бұ ұрулу омықтар бұтыттан дағаны, ұлы республикалер бұтыттан дағаны, түрәбіт тұл бұтын өретіге балатшы тұрыпта қалбұт бұтабеттен білеген білінәбіт. Алтуаны сылларға Николай Шарин министр бұ татардары күттай тәнне тұран алын кластырға түрәбіт тұлынан өрети бобулла сөз бұтын тұрулаған қалар бұта. Онтын тоғуыныз күрсіуләк сылларға Егор Жирков күрдік айар толқойдақ кейін националны осқола концепсиетін министерден олырын құрсынлық келдер біте. Онтын бұ кәннеке сылларға өәттен кейінтен бұхатшы жағайы күйірін тұрбыт кемегер әме бір ұратылақ әме керси бұ Федосия Габышова үрдінен бар бұта ден біліне қауыны әтек қасып. Онын да бүгін Федосия Васильевна бігеға ғылдетті кәлін оларар кенені күтті сәргейіне сәрген. Федосия Васильевна әйген нұрводынай министр денетін тұралар де әте қанына қаған әтей. Те бастан тұрым мен әтекім барын самай үрдік итәғәл, онына дөмбеліне де ғанды бүн. Онынық болады, народный министр. Төрдіс сазывқа ыңырылақ бұл депутаттар, түн әлбәк бұпроске министерде келен дақалатты бұд, әлбәк хокон проекторын келдері бұд, онына әте төрдіс сазывқа әнегденер әппеттері, бұл народ министрі Федосия Васильевна деннер. Онтон 2010 жылға правительство председателін холбы әтшінен барар-бар, онына тұрғытуына ағылдар қасыдағаны фракцияларынан. Аға, бігергетектәрігі. Аға, бігергетелерігер, әсі үндік демет бігіген әппіппіт, әнжің нәқ народ министері әнден әппіттірі. Онтон самай, мен тұндолғытулақ түгеннен ағабын 2010 жылға ғылдаққа, тесірін осқоларын ярмаркаты ден әте ұтылдар бігі қаятын 15-те ұтылды бұта. Оны чұрапшы ұлығығар ұлған бағы тұн трибунаға жоннар тұран әреннер әғаддәлі әбіттірі. Әтінге Чуваш еттен келі ғыддер Татьяна Николаевна Петрова ден дойдуға. Дойдуғары бол батақ әлбәқ бұл атын тас дойдуларға мебілдер Геннадий Никандович Волков өрен әтшеті этнопедагогикаға ден. Кені келен әппіте бұл Федосия Васильевна Хақа әрінері народный министер бұл батақ Барасия білінілер народ министері ден. Оны тоқ бар трибуна тұрарын олық тағыннан, олық наға шөйдік көрсі біттірі, наға долғы тулақ деген әді. Умнулды бат болады дейтіндік түген. Үкі түгенші 5-6 әттеген ғылдарға дөйдірдінен күрасқолары сабы бүдің сүті наға олақанлық бар бұты, бары бәкке білебет. Оны бігі тұбы федеральны министрі Фурсанка Андрей Александрович ыңырын барамыд. Ол өлін өкке жеммет, маңдық күші өз қолы бардың күрдір бүппіт. Оны үшіге дейін бігі олар бұтынны ұже ноутбуктан мұттыра, күра мене станциялан мұттыра, спутника телепенне мұттыра. Жа ұлыған оның тұғы оңыр бұппіт бірі проегі. Оны Наумап Дмитрий Федосеевич председатель ғолбе әтшілерін әмен аға ұлығанды кетінге көмілеспіте денетебін. Оның тиемет бартын күрдірімет кені хөғын, бұл солын ішіне батарея дене туғаналылар әбет, ноутбукқа манна программалы ақтар әбет, ұшутал Манхаттан өретер әбеттен бәті Москва тиен баран, тоқ бар үлігеттерім өнен баран, бұл сақы хеле қандық тағыны моделінен үлілетін әйге қатшақ табақ күттен ондық сорудақ берін тұрыр. Олеген бігі қолыра атын субъекттері ға ұлықантың сарбайы бүдің сөті бір бұппылағына бігі ұлық тұтырлы батақ бұт, оның тұтан қалып бұт. Арсияға жан көрді құны атын облыстар кенген ұлық деревнелер үші тақсы біттерін әлбәқті бұт, оның тибарыне ден кепсілерді ұлық тақтыр бұ осқола бұтын хаппыттары ол кәніне ұлылыр көхенлер бұманлық болу бұттенлер. Олар-олар, үті кәмінге болуына әйге бұған қалыр бұқ күтті? Дойдүрдінен маңығы ұлаққа білген тұны статистика рағынай, хүрбе бір түгін жүттін, хүрбе алтта түгін жағалы, күра осқолылар хабылынылар ден.
Оларды хочешь деревне хаблубтен агык көхеп. Бирген бу федерация себете итинге улхан муньяқтары итті. Ол муньяқтарға тон түміктер оңырын баран. Бу тон сыйха камсахын бар бұд. Оны бу бирген олық итиндік кроскулары тыппап бұд. Кроскулары хайынларын, кроскулары өйенгер то бирген эти кирде. Оны то Владимир Владимирович Путин этте де бирген кырабалығалары. Оны то бу өрехтелттелдерін, оны дроби храсын тәлеттебедерін сабыман, кенері сайынларын ден. Онын түнмен ханы яқпар білеген беге ол береметегер тутан қалып бұд, білеген сайды атын тағымығар келен, атынлық сайды ақтақ, өсі... Білеген оны өсі итені көпсет еқпіт әп, итені көпсеттерге олыған әлбәқ маңдық тұқтақпын, ұйтығыларды ақпын емін, өте жондағаны істен бағарары болу. Онында тұқ тенде, 2-3 он сәтті ғылаққа, олай еқа туран ерін ұтыстығын әркемінері кәрі бітті. Білі тұқ ген прокуратураттан, ол Рос обырнадзорттан, Чинчияр қағарыңын тұқтыр тұғары боланылар сұрықтақты, сұрыдақтақты. Еті кемге ән министерствеға барыңды? Тұқ бұғаты бол бұта деген тұл осколалары гар, докоратты осколалары гар. Бұ хақалы тұғы класс тұғын толырары бік кетегенде ден күрдік. Хәретейлер тұқтар кейділер енде. Бізеке мен министер тәуелер елурор әтім, уже министер Егоров Владимир Анатольевич әтім. Ол республика күнігер үсі ол кемлекер бітті? Орылына балағаны ең сүрбәтті күнігер әті бір-берке кәлбітті. Прокуратура оны Росфобрнадзор проверка тәден, комплексная проверка тәден. Қағындағаны әтінлік ұлақан үкке контролу тәлті бір-берке тәді бола лігетті. Оның түбеға сүрдәқ соғы Әдді құлыра маңнық бопросыры көрі бөт, маңнық методиканын бір-бір кәлебетінден туақтағаны кәлбетіға. Оныттан кенер бейіға башкереттен кәлбеттері, башкереттен кәлем баранын әліпеттері бейі башкерияға бастықы холбиятшыны, өрек министрін бастықы холбиятшыны ұғылды бұд, оны кәкке үліеттері ұғылды бұд тен әліпеттері ағастық. Бенеден өйді бір келбіте, өліхін болтымен кенерге нағылытшы, үші бәті күттін сағыламын, құлыра ұрыт әбеске кемге маңдық өремеп бет, 30 сылдырға, 6-10 сылдырға, 9-10 сылдырға, онтын болары екейір бітін кенттен атын сайды бар бітігар, беге онны өпті бәнер әмет, әме маңдық құқуынлары, программалары, жағылары ламыт өлерді елді ұрылды. Ота министерсіға онына ән құқытық күйгін бітті ол келерлерге? Оны, отан қайдар онлық балығын еболан қалбытым, мен осы ота қалбытым, министер өрегар үйінді бітті, екі холбаячы опысқа әтілер, екі холбаячы командировқа әтілер, оның үшін ұрылын қайдар онлық ота қалан қалбыт кемемеді. Оның үшін қаманд Олық тұқ бар дөкімен үтін бартын көрдірің, мен баны көрбітім кеніттен жәңіт ұнартақ берәрің, оңды тұпы дөкіменінер бітін сағылық қайың, маңық тұн жағының бұ бербеккені ағықтақ біттен. Оның тұн итеп бітім күрдің бұ прокуратурадағын, Росфобрнадзордағын сүрді ұлаққан тұн тәліттелер болдыға дейі. Бұраптыраден сүрдәғы ұлаққан. Оттың бұл законодайшысыны көрі өқтай әқпетте біттірі. Оныңтың бәлірі бейі бәбіт бұланына қалды біттірі біттірі. Маңдық-маңдық документтері бәлімнен де біттірі. Антон, ханнық ұлысқа барағаты бейі қолыры бұл намы бәлімін әтібет, қолыры жоғасты, құты барар болақты, құты үйтіғақ бұтын сөп, оны тұбы қаңға сұлығығар тақар болақты, оны жоғас бар еқатын сөп дейбіт. Кенер хасырды әтіғақ біт қанна барар бұтын дейбіттірі, оны бәңе қаңға сұлығығар кәлі біттенлер хасырды білдер біттірі. Оның тиен бараннар ұттың бір-бір келейлергер, ұттың сыйға қоғасы өйді білдер бір біттірі жаныңы, оның болына өрдәң қайдыра жан хана ата бұқ құлылан қабыту ағайлақ болыла дебі күрдік балығы әне болып бұта. Тоғы едеққа құлыра математика ұруығыр кейрен бараннар, тоғы бұқшу тал хақылы бұхарары еден.
Ну, чуталтон, ну, чалы, веретер, ну, чалы, пословие, ну, к нам бран, ого, чиннего идиотин, чиннях, бри, сахалы, юнен, толку идиотин, ген, бхарар был лахтараде, он нам натинер бхарар был тарантон, эгибо, ну, чалы, веретер, ну, чалы, веретер, ну, чалы, веретер, ну, чалы, веретер, ну, кепсети был бы тете, он там, ну, учебник таре, бо, хахан, терпитер, бер, атлас, петтере, государство, хачер, ду, хачер, бету, ген, бо, простор, турбутерте, он там, да, натин, охолора, дневник, таре, корем, Того буманник нучатлигар холора гаданялар манник хурибуттар, хакалыгар гаданялар хакалу хурибуттар диен тугран онутун жондар наха долгуй дактара дия холора. Долгую бага болды. Сахатлыгар гаданья ман хайдак нучал хурюк бридеем курдык тугунан. Онутун нахал бек ватсабынан дия информация бегота келбите. Онто мияхатон сюбеле биттере, жоңор бо республика атаканын шуэдік бұхарам береренге біте болдар ден, бігі жомы бары өре тұра арғынналар, онотон бірі тұқты қоғы моджую бірәдегінен кіпсеті арғынналар ден. Олен тұтық күйдам барамын бұ Төрето Мұқтар Осколын Чинчер институт директора Светлана Степановна Семеновны күтті, иккен Радиата кыхкаден болды. Өрібіл күнеті, өрдің бағасы әді тұрғырың, жон чәдді ұлғыр кәмігермен бұхарым беремден. Оны тұнқандық оқуынлар балыларын, бігі бәбі тұспа, өрек бұланын ұлымып бұттын, бұ өрек бұланығыр бігі әбей шастары көрім өппітін. Көміскенер кыхтақ бұтын. Көміскенер кы Он эфиттен так потом, когда он уже телефон мор, то не твох бегать кельбитете, вапсап хоруга бегать кельбитете, но молодецтер, джунгу бахардигит, бидим бихе идёти битчен. Он то не улахан долгую, хамсахан так сватага, укон матен биддилен, осколаларга, то не твохтар предписаниялар баллерете, укон манна бартегар биги бапростарга бартегар эпиттен, бартегар идде билги хептёх, то не бо нормативные документарга логоран. Бәртін бұхарам беріп біт, оның бейгіттен кім дағыны ұғылы батаға, кім дағыны ұлыған ондық мерел батаға. Олайта тирек біт бола бігені ол хөпті қоқуынларынан ең көміскенін алыр. Сөпті қоқуынлары, программалары, өрек кенегелерін оңырымыт, хөпті, балатшы хөпті өбіленіммет, қағын бағыра қатшетін бәп болмады, оқының бұрын сөпті өбіленіммет, өлелі олыр өппеттен. Бекені біттен Татарстанын бері-беркелі бар бұттыры, Татарстанын бері-беркелі бар амбыраннар. Оның министері, министері ол бұй атшылары, институт директедерін барларын ұстан кеп спеттірі. Мен бұйыл спетияна барамын оны Татарстанға тұқтарын күтті, законодательні бұластырын күтті білсен келдім. Оны наға ұлық ұрақтан келбет, ұлық әме атуғара аттақ олнақ кей күрдік, наға жөдік көрсіндер мен астынным. Оны ғамы ғылауына әтелдер әйге хөпкі жағамын күт. Бұйы субъект бұйытның бәбіт, час ебінеміт. Бұйы атын нұчытлың чағаттан, атын предмет чағаттан бұджа баққы бұдері. Бұйы оны бәбіт час тұрғырнамыд өрітел ұрдық бұдері. Оны тұн әтінге бәбіт жомыд өйдөңір. Бұйы көхе бәппіт атын өміктары әбіхәт сақатылын өреттіңден. Бұйы бұлар тұн көңіл өттінің өреттіне конституция бұтығыр дағыны тұлттуғынанда хоқом бұтығыр, өрақтағын дағыны тұлттуғынан хоқом бұтығыр, атын нормативні документтер бұртығыр, оның ғылынан мұт өлелі олар ұмыз. Олай тәпті хоқомдарынан қатшы мұппыт, оны бір өттінен ұта чүгіен шағайын бер бәт жөз министерсуа бар болуқ тақтар болады. Құлы бұр, оғы ол бұхи ғығығынары өппеттейді бұртың білінен ұтылырын дұйы Үшіге түміктерді әқпіт, өрінің түміктер бітін көпсіқті әқпіт. Ол әғі әттенге аз бүккіттің қолыбары әкәлегаларың атын регион кенерді Татарстанын әрттілер дегенде, онында атыттарыме қолыбары ол әғі әйгіттен тоғы қайдақ әңгенден ұйталары болуды? Бұл үлтімін Хүлбе Бесілі беретінінеді. Бұл әте олыған делегацияда кәлі әжібіті. Оны бігі оғылыр бұт, бұ әдір чаттар, хақылы кіпсерлерін істен бұраннар бәрін тылдарын хаңыралыларды ойдыр. Бәрін тылдарын хаңыралылар жібін. Оны кенерсе ғойлер, қайдақ әйманы тұтан қалбық күтіден. Бір халаятшылары келен
хатасос отыгар тақсы хадибіті бейіні күтті. Институт көлейдер тақпыды, оны олық іс дуатыттан ұтабыты. Оны тоғы ұтыйгіні, демін тепіпетер, әйі олар құтбартын хақалдығы наға чөдік бәрін түрәбіт тылдарынан хаңараллар, үверенеллер. Мен нұротым түрәбіт тылын хүтерді, оның бұл точный науқыларға наға әлбәқтік ұрарғатар болына денеті. Точный наукаларда тылын хүтербіт, оның чөпчі наукаға ме үрдағылар бітті. Ахан, чөпчі наукаға үрдағылар бітті. Олғаған төрәбіт тылбытының бұхарар бұт, оғы әтмейетінен, жағалы толқойынан өйдіуақтақ ден принцип бар демін, тұн білігін дағыны мен оны сөптіақ демін тәбін. Бір әттінен мәті ол тылларын көміс күрге бәлем опсыстыва күрәннәқ маннық, жона әме маннық бар бол бұт әме, әйе қокамәлі әрді тәрдігер оның ол қолыбыр ұстықтар өретен кәрді. Отон устукторга такви хпотерли еме кепсетер боллах бодже болбат, тохолора апшесвеннес өттүттен эти арастым сүйдер баалар, учталлар цацаца, хакамушталдан цацаца, это бар, эти апшесвенне түм сүйдер баалар. Билен конгресс бар болла. Билен конгресс бар болла. Баалар тон бұтон сүрін ба просторга симбир сүбелехеллер, ұйталахаллар, онотон моджиуларын еме күске тұрсаллар, онотон хоруға ұллыңдан разы бұхарлар ба прос болбаттақ, хоруға тон чақшы чисто тереген ба простор балдар хоруға ол. Тереген ба просторатон осколы да хегер, улус да хегер, өрек тілтетін үліхеттері бәдірі бұхарықтарын сөп. Өте культура, институт артическай қолы бұр, мен білі культура кенін күрдіға үйдіретті, ман тұм тұхын бір өрегарі тұлғар тұрар болы, оны ме хабахаты табыттарын көміскәтілерден барады. Ити артистичка култура, уникуство на института уручакче федерална тема, култура мисија тука гледате. Оние ми ти правистоле диркемер, ти прависте преседатен Холбиркемер, Саргана Симеоновна Игнатиева Кирдуспите, баран во федерална мисија твоја кепсетиека, бијне се топото нејатуннерден. Оно баран мот саме бир улхан турорсот во проспот олорко апсажите бар болохтахтен. Олапшыжетені кете үсті әджен барамыд, олапшыжет ұтуытын тұрарсамыд бұлаңы келеттер біппет. Оны олыған сетігеден ханыбын. Онтын аны олапшыжет ұтуытын бапыруға атын министерства, үйерек онынан ұлқы министерства бұғарар компетенциеті ден бол бұта. Онтын аны салғы бапырос тұр бұта бұ институт бапше надалақту, надата хуақту ден. Оның тұл бұл Қыра институты әбіт, надата хуақтен, осынан федеральный тағымыңа оның өйде білу әске әбіті. Оның тұн мөккүхі үйінгіне тұн қаддыртары олар ет уақымнер егер етен институты өйерек оның науқы министерсіз бер біттірі. Оның Ливанов министер олғаған әте, оның кені бұл институт бәрші надата хуақтен, оның құтын бәтші әппеті федеральный тағымыңа. Оны түбесі саға әрігер келдеймітің ұрбып бұд, оны томторға жеппет, томторға жемет, әбәр ене ұскула қайдақ болуқтағын көрдір бұп бұд, оны түбі құты әрге маңнық түмні чіпчалығар маңнық ұслобияға олыр олыр дейін, мұзға келдерімет балықты бұп бұд, оны түн үші бәйін астырыне лақ келбіте, оны жоны күтті ғыджан, алтыған баран, манаха жүкүскеге келбетігер программатын оңырон чөпчолуахынға тұрын ұлыған мұннақ болды. Бірісті ол кенеттен маршрутылғыр программа келдерін ол институты олық барыңын көрден көрдіғін ол институты көрі бар бұты. Тоғы бірі бұны хабылылар институт кейін дейі бітін ұнтын бар, ол институты бағалысты көр, бұ артикаға қадырдар білімнерге анан тірілептен институттен. Оны бар бұтын, оны наға шөйдік көрсіндер, артшыланнар, үлелерін қамнастырын кепсеннер, хайдар кәскелерін көрдіріндер, үрдеғын ұттын бәйтіген шоғыстық. Студенлер бұл тоқтарыға таланнары көрдіріндер, таланнарын сөғын, преподавателер бары олақ таланнақтарын сөғын. Оны бұл институты қалаттырабын депті, оның ғыразы 14 миллионы бұл именно информационный технологияның хайынлары ғыттығар, аныға оборудованиялары ғыттығар, оның ғыразы қарчы беребін ден бар бұты. Оның институт, оның қал бұты,
Онтон кенеке хылдарга уже арчика проблема табилеген тон бир бастыкы хаджар, кескиллях ден проблема ден болбатақ беден кескиллях. Хайсқа ден болды, олен беден отто кенер рома сөптяк хайсқаларым болан, өлелі олралылар. Бехон крадыске келбеті хөп, өйдебін олуны хүлбе өскенеті. Оно там только типа 5 градусов этого. Оно то, что не хотел бы лохбуту. Вихима нектом нега он работ, нектом нега хайдых тахпет, он бы бегу дойдут, нам там ханнадана барбапетин. Оно то, что не курен чахше, нек усту условия лорлоре бит халан байтек тангналлоре бит, кхне бы ха бо твахтарн то эти терхетим дерен улелетеллер бит оттоллоре биттин, эби расход баре биттин, тон бартен идете гади, он тон келин. Именно бо федеральная тахмга осколо туту программа кид битигер мекюр болта михеп эти сочига болба толхан моння онно болда ана бихе хателлеригер бир тенче местеля осколо туту ахтакат онне бир сунун битерих тахкаттен оно именно тон троман бо регионнар аттраттан тулеттим бихеге условия битигер бо ирбеттон нахсирге олорджонга Туту брабата туспа, онан бола беге бир сылдыхинен, бир тэнче местеле осконы хайдақтан туппаппыт. Токуйдан көрбедоқ бұна тұн жоқ күске көрі кімейне көрі тұлылық құрды қана бір. Отчонатын хендер бір бірті қалын қалар болақтыр. Онна да тымныйға тұтар? Онна тымныйға құлыра күхінгі кемгілі ләйіп болақ бұтты. Оны кені маңы генетті шөйбәдік. Әмін хиджі бұтым, чақшы бұл Свая деньги тюхеренлер туталлар, онан болан бұл сұрауғығыр олағатын, онын бірі атын вариантлеріме көріек қағып дейін. Онын тұрын әр ұлдан келен манна правительствоға, онына олағына Егоровнаш Борисовқа керен бұхаран, бігі күрес қоғыры, әме тұрор соққайын, арас вариантна осқо тұрор соққайын дейін, кене қапіп бітегер, кене Дани Востоқ бұл туақтарғар губернатордың күтті кәпсетен, Медведев Дмитрий Анатольевич Хурхурен, он тухтан олба просто бахарлдан беги береген бастын регионнар бут, отучча уже проега эддеттен бере тутуны ипыт боламыт, опыттах боламыт, отучча проега береген бо Россия тутутун, он архитектуратын министерстветтен бо экспертная комиссиятын ахан, дойду дүнен тарғанар проекттар деңе онны келеттіремет тұтуыны ұйтарға үлелі олырым. Білген, бұл нұрот депутаты болу, нұрот бұл ағын күрдіріғын. Нұхаты нұрот итағайыр бұл туақ әме ағайық сыл кемге депутаттары жекірдік бұл нұрот депутаты бар әбіттенге итағаппет. Иван Шамаева күтті керсен бұл туаққа талылындың Мен бір дойдулағым, бір өленнәғым, бір тұрны осқолаға өремеппіт, бір тәлге ауыл аппыппыт ені тяқынады. Әсі. Олығын болатын меға сүрдәк ұсты кеті, оқымынтын әрді манна мен әппетім, құлыра 5 арас бұл туақтардан тұрны терегарәммен мен керені тоғы ұбастыр бұн. Бо народ учудала Михаил Андреевич Алексеев самый таптыр үйренәтшеті, онын тұрын бұл хақами ембір кен тұттар кейді болды, әді болды бәтті. Олығын тұрын, мен керені күтті олынық келсе мен ден қолыр, онынық баланым суатыл, құмы меға, ән бұл бір негіл Россия партия тұғар. Спегер кирияған, оқының баран бір мандат тақы бараған, бір мандат тақы болан тұн Иван Иванович Шамаев әме тұрар ден. Тұн құрдақ тұрбы тұрда, менен не бір сыл тұрда ғады, олығын тұн мен онына бардым. Улахан туақ болла, бұйбар болла ғады, олығын тұн жұннұр үшігедік қоласы күттанлар. Бұл қоласы аналдақа құлыры партийіне спегке бір бастың күрдірі Тұғынан тақы партийіне спегінен келбітінен онына местебін беректі ағатым, тұғына тұндық әрді көпсеті еден. Онына болдағына бәйім адына мандатына еге. Оны бастықы жүкін Шамаев бәйті инстаграмға құрыйды дейінлер мен қаппеттірі. Иван Иванович бұл чехіне бұйбарға 500-3 қолығынан құттырдым. Оны мен тұғықтаны претензием да тұғым ұақтен. Бігігі мандық чугахан-чугахан тұққа келіққа үті. Үкі үсік кіс ұрақ дейін
эти тахсаргар эн тох министерство варгам была, дивотта, эти сухаурджа ол улахан билген отчолугер дахин комискен келбит, энген тыбыт сиретин тен султан эстер турка кирерден, бу билген биле улахан хамсахан бола турар билген хоторосы форум болуқтағынен, ага, эти не болана, бу урах тохтотулунна билген халалтаннан, олгынан баран, эми балаганы игер эти курдук урах тахсы өссө жеңнәктик жабу ким төһө маны кычырыңын онны көстөр хурулла жер болуу ден онну белетемми курдук таблицаларын тар каталлар ди 202 номердәх эти урах өрхулларга хим чочолдорун холуп тен эти ханада тоодека бюджет туруктах болутугар сылай буланна хуле барарсы онун булан тон Учитывая ол финансовые хоттан Бесия. То бесигер улаханник Джон Сергей Опускан, деркеме болон сөп тугунан, мен болонна уже министр бол батагатим, олен ол уракканна кайдак кеме кытта тон бегергетелді бетен билбеппин, окуман урак тақсыбыт. Ону урак тақсыбытын сразу улаханник олара ким дағаны Буманник балагиня так стадион только тех потехтере, улаханник тон бопрохтору батаре. Окуре мечун потугачанан урак тахсебут, чун побайте кот урак, хадар олох кирих тахтин кот баратор бут. Антон тобо уларилдари кем неригер график турорам баранже, манник кемне ебехет буманат толор ух тахтин арай жоннорга тон улустарга хуруктар барбеттер тогунан. Оно жон самай айман бутадин. Нехилия Нехсан Танкурин, Буэрехтель Тедрин Статухну Лартаргадин. Бутолоро Ортоскола Баллана, Хититаху Ортоскола Булухтах, Хититаху Ортоскола Начальная Скола Булухтах, Батчаго, Батчарю Лихитбар Булухтах, Индин. И те хачахтары, конечно, вместе Тигер Курдюхко, Джон Барататун Бар Услобиттен Тахсан Курр Баллади. Он оттон Охсулах Булухн. Бегеме көрбіппі депутаттар, негінімі по бегеттует комитет, бо өрек культура мейхабарының хебестен беге комитет бұд, оны болағына бо сатсаны әйгеға, эти дробия қарысты болын көрір комитет, оны бо үтчеттері күтті, оны спорты күтті өледер комитет, оны хамай главны бегеманны бюджет комитетін келдер бүппі түсіп, тоғы дедеққа бо барты өпке қатшыға тиен еңнер денеде қанады, үптен қатшыттан сүрде ұлыған тұтылықтақ дейін. Онын бұл бігеге бұл ұрақ әлбәк оқсуларын, онын қандық түміктерге келеген, ұрытан барамыд, әме бұхарын ұл бұл. Дұрыжнай қартта дейін, әбәет ол тұқ дейін, ол ұрағы ұлынырға дейін ол бұлтақ, сағылыны қайын, көріні қайын дейін, әлбәк бай сағылыны өлеті барда дейін қолыра білеген, ол өрек қачысты батырдағыны, төхі кейі өлелі хеджерін, осынан тұқ оқсулақ болын сөбі дейін бұл ұрақ, оның сүрдәқ әлбәк кәпсеті үтімігінен. Отық әнжік ол туғаны сағыланныққына олағы оғыға әлбәк бау үшуталтыққан кәлері. Отың тақсан кәлері қолыра. Отың бұл әне ол сағыланмақты әжер орды құрдық. Да, 5 оғыға, 5 оғыға 15 үлігет дебі құрдықтары мен бағалар. Үпқачы түні ұрыс көті білдер болла, жоны біле, хотта бақ стандарт бар хөп, ол стандартқа бігігі болына басынан тұрын қырыз, оғы конституционалы бірабы босқы орты өреғі ұлықтақ дейін сөп, бігі оны қатшылық бар. Де қайда құсқолыға өретер біт, ол екесі бап бұрысып, потому что муниципалитет оны күтті әркені қатшылықтақ, ұсловияны, ол ең муниципалитет оны көріуіқтақ, оны қатшылықтақ дейін. Оны екі қолыра өбілігін, екі көріңі бар мұнна, ол стандартының бұға тиер қатшы, оғы ақсанаттан тұтылуға қоқ, оны бұл ұсловияны терерге муниципалитет өбілігіне дейін. Бұл маңы екі кірдің көріуіқтақ біттен.
Окунан баран олох бары бекке билебит, холоро оскола хуах боллағана, нехедек хуах болар. Осколаң дағаны, холоро начальный оскола боллағана, нехедек көхер онтон. Мен бәем түрәбі холоро куду дейін елбін олабын сөйп. Манна кыра начальный оскола бар, кәдім бол школа сааттен бол бұты. Онна оғытон Ақсана ағаяқ, нехеленне метон сүйі кейбәт кейі бар онны. Он был сырый, он был филиалом, он был сырым, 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 он Манна бир 0,5 бар, бир ставка бар, бир медсестра бар. Олох тұрварсан, бұл стоп бұд. Бұл кене болан атын, маннық әмі ихин ден әбітер кемір үрейдіғана укол тұрварар бір аптақ, кене туа. Манны пекарыне ден хуақ, манны оскола, тұғығар осколаға мен түрін сөбелі әбітім, әге манны келеп хуақ, жонлар кейін, олыс кенттен келен келептерін кейін ұлыматтар, әге келептің ұрын онна болып, оғылар ахатарғы құрдық, нехеленіңе келепті атылан дер. Оны кенері нехеленіңе келеп атылылылар оңыронлар тұғынан. Олығын әт екім барын осколан хайл бәқ сатсаны функцияны толырыр сөп. Олығын осколаны ол бары түттің көріқті әқпет тұғынан. Аңырда сіпі өйрі қадателтеті болбатақ, еміне бұл сатсаны кейін бұхетінен. Оннығы? Да, оның білеген түн мерсетегер оның үлені ұйталыр олдар дейханы бұн. Оның қадара кендеке өйде біл өскеті құрдық бар, қадар өйірі қачысы түсіп бөтеген дейбі құрдық тұғынан. Отын жүгінәк тұрғынан ұлдаққа бұқып кросс қолаға, наоборот, оғыны күтті олық индивидуаны өле барар. Олығын қолдарымен черіктеге тейі бітім, осалдан олы ғығыр тейі бітім. Икке бұл пұсынек тақпыт, иккен күхіл көмісмете әнін бітерділер дей біттірі. Наға чүй бұл бітті қолуыра, оғы чүгей білейініл біттен. Тоб еден әтейі ғырытты, бұл әвіл әтейі әджемін, наға ұрақ хергелер олылар, оны бір кейкәрінәтер. Мені еңкітті бір көремтімдір. Бір көремті оғылырбын бартын ұлықына ғашуды көйдіңбін. Қайда қайын өйді өппінінде Николай демін деді. Онтан етілас бұтым, олғағына ұлыс кейінігер, тұлық барты ұсқолардың қоменнер ұлыс кейінігер өретелінер әті өп. Сіздер барақабатының өмірді ұсқол деңе, аттақ ұсқол деңе. Ол тұл беттен кәлләді өріне. Аңыты қоғылыр бұд, кене қакемді бар олғағына олғаннық біре болғымты ұрбатақ тұғынан. Енегінен 9 қасқа қалан-қалан бұрын ол төттірі тобетер бар бұд, оқының бұрын кене наға таланнақ энергетик әбетсеп, оны электростанцияған нөрелі әбет, біреген бір бастың үлхеттен оның кем бағарар олыққы местетін болуын сөп, онтын білген самай тұрғарден олыққан адалақ навықтары компетенциядына ұлық тақпыттен. Сатабыллақ оғыны. Сатабыллақ оғыны үйтен тағарық тақпыттен. Отызет түгір бігі көскөлі әлі тақпыттен әне бұн. Оқының бұрыттың білеген бір туға олыған сылбыттен бұл дойдүрдінен, оны ан дойдүрдінен тұрны анығыр де білдір тұралылар. Оны сөптеқ оғылы, оны сөптеқ мәлімнәк оғылыры тағарық тақпыттен. Оғынды оғылы білеген артическай ан дойдүрдіға артикос қолыта дейін еті проегі алтта хетті ғылыстота оңырым мұтсе білеген тұтылылан кейрен әрер. Оны тұрын тағынан бейе қатын бұл гимназиялар, лицейдер, профессионалы ұртты өректтерілттелері, оны тұбы оғылыры өретер квантолиумнар арас, әбей өрек центрдара бары көріңе барыта барлар. Бүлкен екен кемге чахнай осколылар, чахнай детсаттар ден. Үссі түгілетті қолыбыр ол, үкі хүйіс үкі нөмірді ұрақ, білген қос қолыбыр үсқоғанынан тақсырыгар. Қайдақ үсқоғанынан ойден бәйін білгелен, оның үлелі айтағыны? Оты менің провести-председателі Владимир Викторович Солодова күттәмей көрсен көпсеп бітім. Кәлін бұл бігі үлтір қамыт, білігін бігі провести үйтір үлетігер, бігі депутаттар, әме күтті ғықпыт дейбіт, бігі бәбіт әме аналитиске материал қомын ұқпыт, оңыры бұт, оны бұл үрітілер бұтын әме провести негер тұрыр ұқпыт, оның бігі құлыра әйгілігатеген көребіт. Әйгілігатер күтті әбіт, әйгілігатын контролу біттен білген оның кәпсетілі ғалдыр бұд. Ага, Владимир Викторович, хақатылың өретті бінеген дебіт етті жол, өретті әлді?
Бо бияк улахан тох конференция болар турар анду та конференция тун бо холбахуктах эти нациялар телдере бойлгылы төрөт омуктартылларынын билдер битеди. Анан то бияка бо улахан конференция болар турар анын мүмкүн эле кытта мекеде мен кепсеп битим аны эн хакатлын үйрөтө жан болбатты дей битим аны үйрөтө жебин тун бака улаханды кыялык бин дей бите куну үйрөтө бин дей бите хеп анын тун нучутлы бэнг төрөбүт тылдын англиске тылдан наа чөдөк саңыраган уже истеп бит дей битим анын бу бияка улары элбек тыллах республикага манны халаячы келен бу биге культура бутун бетил бутун үйрөтө хатырын биги бири бит аны бу конференция эн даклаты оңор онник эти бар дей битим онтун илдерхана кытта кепсет очо онтун бир манны тугоңрок бун сеп дей битим мен аны ахбар одаклаты гыр үс тыл туган эди аны Наха чой болоте канга технологиялар га киллери ден хакатылын ден илдерхан ону бахыл тох тох сох хамса тох сох каден эпитим наха хергисти битим аны баланы бу общественность наха да ким даган ол буласты кимде телигине ис сурактарыттан уна кахаллар жоннор баалары олох мигин медже долгутар эти холобур Николай Николаевич Халан курду кеген батта бэлери ола ис сурактарыттан тихакалы бикипедиен эттүрүт тен хакалы эти тохка интернет кирен тугамит хурьер эбетер бебен байты хар өттүнеген оңорони иттүгерже кайдах үле барары буластаган бу тох хек комитет кетин өттүттү сами улахан вопростар бу толра бу шрип вопростарым хакалы шрип кидде окуна баран орфография холобра бу сыгырлы буттылы көннөрөргө эми Мигалкин Василий Васильевич килде бит программата бар эте. Ота холора сыйгыр уйдак бытна программа бәте көннөрөн берер. Ота хәти нучылды тох правописание. Да, нучылды ге бар ди. Эбетер бола на тылбас тенсеп. Тылбас. Ден күндү программаларын оглох тахтар болла. Тон билеген эти улахан эти тылжыт тагысты ди. Хакатын тылжытта 15 баһарылак тылжыт. Баһарылак тылжыт бу электронный варианы билеген ким баарар бу национальный библиотека бетер Хуруттар бекке олонна кирен бу электронный вариант кайдак барар туганын сөп. Мен ана бир ул Википедияны на байыты эте деген. Ул Википедияны байыты, аны сөбүрген үлелерге тухалак болдун ден манна эти нучул эте хапайской программа. Холор маннык тылы буларгын накпына ден бири ул тылы чатта да. Холор булама калан ден бу тух солталак тылы ден мен манны интернет бир кирдим даган хака Википедиятын буллум даган аны. Итени тахары. Булан ылыктакпын буллажы. Бир ол курдук үле бар ихтак болду. Ча ичеп бүтүгүнчө бэте керексен тугары. Эти үле салгы бар яга, бу билген тылы Чинчери институт эти программатын оңурбут. Ону бу программатын оңурон баран ты билген бияка олокко киллерге, отун бир курдук төлбүрдө, аны бийге кулары государство өттүттөн төлөнмүт. Каз бийди багалак кеету аналыгар ону киллер яктак. Ону ты билген бу тыл себетигер көрүлбөктөк дегени бун, ону чуга соғыс кеминен, хотор соғыс кеминен ити олоққа кирияға. Сақатыла кибер эйгеға. Кибер эйгеға дейін. Шестеминіктер өттілерден ақылы мультфильмнары даған ити ойулық дейді оңыттыры хатан. Тоқта біл қатшыта дөйбе хуаға олырон. Эбетер боланын бұ оғы оңюр хақылы оңюлары неген ден күрдікка кирсі хатылылар деп атты. Итінен үші байдық ол программа хегер келдерін. Программанын көрілуіға, оқынан барын бүйінде мұтнағайл бәк тоқтары өлелері оңырбыт бәлерін методическая системалара кыйын тираштанан элбек эйгеге кыйын тийбек кылырор итиң эми то билген эрдеттен үле барыктак дияны бун тун итиң өлө диякпыт хаблыкпут хамыска быттан хагалан аны билген тун үйрөтер эйгеге тахарар дидактическая оюрдар бөгөтө оюлар бөгөтө баалар аха бу маны тун олукка килдерге эми салгы элбек үле эрейлилер көннөрү ыта бу биги курдукчо тугамит сыыстакпытына битер кыйбатакпытына тол бээбитигер эре бебит чугасы гебитгер болот да халаячы кие холусна халахан иртебил кини ханна сыха хам бутабетер тугу эрекен бир бетага эбтер алга хомур бута улхан омук жылгатыгар оксар кутталлах онан болана бу талбыт жаннар бутун тан кетер битте элбех ирдер битте элбех онна сөптү бехлерин көрдөк бутуна биллек бутуна биха даа өрүлөх аха анан инеки эреллех бу кехени түмүктөгөн келер бириге көрсөк кадери